Hola, chavales. Muy buenos días a todos. It's time to talk about expressions with the verb tener. The present of tener goes like this. Yo tengo. Tú tienes. Él, ella o usted tiene. Nosotros tenemos. Vosotros tenéis. Y ellos o ellas tienen. All right, expressions with tener. To be lucky, to get lucky. Tener suerte. Jamie is lucky to be alive after encountering a dragon. El Jaime tiene suerte de estar vivo después de encontrarse con un dragón. El Jaime tiene suerte de estar vivo. To plan, to expect. Tener previsto. Tener previsto. You have it pre-visualized. You expect something. I expect to be going home at 10 o'clock in the evening. Tengo previsto irme a mi casa a las 10 de la noche. A las 10 de la noche tengo yo previsto irme a mi casa. To keep in mind, to bear. Tener en cuenta. Tener en cuenta. Literally, it means to have it on your bill, your tab. You're going to have to pay for it, so you better keep that in mind. Tener en cuenta. You should keep in mind everything is closed tomorrow. Tienes que tener en cuenta que mañana todo está cerrado. Ay, Manuel, oye, mañana está todo cerrado. Ten eso en cuenta. No te olvides. To be in a hurry. To be rushed. Tener prisa. Tener prisa. Michelle was in a hurry to go to the store. Michelle tenía prisa para ir a la tienda. Mucha prisa tenía Michelle. To have a connection with something. To have something to something. Tener que ver con. Tener que ver con. We had nothing to do with this accident. No teníamos nada que ver con este accidente. Con este accidente nosotros no teníamos nada que ver. This has nothing to do with this. Esto no tiene nada que ver con algo. Okay. To be right. To be correct. Tener razón. Tener razón. You are right. Tienes razón. Our flight is cancelled. I just checked this. Oh yeah, you're right. Nuestro vuelo está cancelado. Acabo de chequear esto, de mirarlo. Pues sí, tienes razón. To make sense. Tener sentido. Tener sentido. This does not make any sense, man. Esto no tiene sentido. So in English, you make a sense. In Spanish, you have a sense. Tener sentido, tío. Or you expressing your age, you will not say, I am 25 years old. You will say, I have 25 years. So, for your age, tener tantos años.
I am 25 years old. Tengo 25 años. Tengo 25. By the way, I'm 30-something. Bueno. To understand something, to realize something, to have a clear, well, you understand something, all right? Tener claro que. It's clear. Tener claro. He won the race. It's clearly he realizes he's going to be the champion. Ganó la carrera. Él tiene claro que es el campeón. The thief got caught. He understands he will go to jail. Pillaron al ladrón. El ladrón tiene claro que irá a prisión. So next is to be careful. Watch it, man. Tener cuidado. Be careful with what you wish for. Ten cuidado con lo que deseas. Ten mucho cuidado. It's slippery down there. Be careful. Por ahí está resbaladizo. Ten cuidado. So another instance where you will swap the verb to be in English with tener in Spanish is when you want to express how wide, how long, how tall something is. Measurements, all right? For example, I am 6'1". Yo tengo 1,85 m. Este camión tiene 2 metros de anchura. This truck is 2 meters wide. To consider someone, to take someone to be something like, crazy, tener a alguien o algo por. Tener por. They think I am crazy. Me tienen por loco. Por loco me tienen, tío. To want to do something, if you want to have something or do something, tener ganas de algo. Tener ganas de algo. You will not learn Spanish if you don't really want to. No aprenderás español si de verdad no tienes ganas. Debes tener ganas de aprender español. I want some cookies. Tengo ganas de unas galletas. Okay? So, tener ganas de algo. To be sure of something, to take as something as certain, tener por seguro. Tener por seguro. By the way, seguro is also insurance, but that's something else. So, tener seguro. Rest assured. The bus will be on time, because I'm driving it. Puedes tener por seguro que el autobús llegará a tiempo. Tener por seguro. And when you have children, you will say, tener hijos. She had a baby girl. Ella tuvo una hija. Next one is when something is completely unacceptable. No tener nombre, which literally means it doesn't have a name. This doesn't exist. This is unacceptable. I'm not even going to call it something. No tener nombre. What you just told me, what you just said to me, is completely unacceptable. Lo que me acabas de decir no tiene nombre. Esto es inaceptable. Esto no tiene nombre. And another one for tener
is when something takes place. Tener lugar. It has a place. It takes place. Tener lugar. La fiesta de Año Nuevo tendrá lugar en mi casa. New Year's party is going to take place at my home. La fiesta tendrá lugar en mi casa. Y chavales, con esta fiesta os dejo para hoy. Gracias por ver este vídeo. Pronto más. Gracias, chavales. Hasta pronto. Y que vaya todo muy bien. Ah, y por favor, dejadme un like por aquí.